Evet, merhabalar. Takip edenler bilirdir. Dün İngiltere Activision ve Microsoft'un e, alınma kararında maalesef bir bloke konuldu. Beklenmeyen bir sonuçtu. Nedenleri de diyorlar ki işte cloud oyunları dedikleri o işte xCloud, Xbox Game Pass'ın işte internet üzeri bir Xbox'suz oyun oynama şeyinde Activision'ı yani Call of Duty'yi alırlarsa çok fazla bir güçlü bir platform olur diye. Microsoft buna tabii ki şiddetli bir şekilde karşı geldi. Ama İngiltere'nin hatta ben İngiltere'den olduğum için yani daha İngilizlerin düşüncelerini biliyorum. Ne düşünüyorlar? Düşünüyorlar ki yani biz bunu istemiyoruz. Daha doğrusu Sony'yi dinlemelerinden dolayısı oluyordu. Ama işte Microsoft da buna karşı gelecek ama karşı geleceklerinden fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. Sebebi de çünkü karşı gelecek kişi onların bir üst seviyesi yok yani CAT diye CAT diye bir şey var. Ona şey yapıyorsun işte itiraz ediyorsun. O itirazdan sonra tamam CAT diyor ki okey itiraz edebilirsin ama sonra geriye CMA'ye yani İngiltere'nin şeyine geriye dönüyor. Onun için onlar da zaten hayır demişler. Uzayacak bir seneden fazla diyorlar. Ama büyük ihtimal bunu gördükten sonra Avrupa Birliği'nde hayır diyecek ve oradaki bitiyor maalesef. Maalesef diyorum çünkü bazı kullanıcı olan bir kişiyle yani Call of Duty ya da Diablo olsun oynamaya yani servisimin içinde olmasına gayet benim için iyi bir şeydi ama yapacak bir şey yok. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.